الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى، باب ما جاء في أن الغلو في قبور الصالحين يصيرها أوثانا تعبد من دون الله. ТӀаккха барамал тӀех даьккхина дикачу нехан кешнаш даздар, иза царах цӀунаш яр ду. АллахӀ метта шайна лолал деш йолу. روى مالك في الموطأ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Малика шен Муватта олучу жайнехь дийцина, Элчано, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. Я АллахӀ, сан кашах ма елахь, шена лолал деш йолу цӀу ма елахь цунах. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Баккъалла АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀан оьгӀазалла, иза чӀагӀъелла-кх шайн пайхамаршийн кешнашах маьждигаш дина болчу нахана тӀехь. И кешнаш хаздеш, и кешнаш даздеш, шайтӀано адаманна деш васвасат ду иза, шайтӀано хьоьхуш хӀума ду иза, и кешнаш нахе даздайтар, тӀаккха и кешнаш хаздайтар, уггар хазачу суьртехь. Цунах юха гӀийла ийман долу я кхетам боцу нехан, цунах фитан хуьлий, ширкан чу эга уьш. Шавканис бах, баккъалла и кешнаш цу тӀе цхьацца шаршонаш тийсар, цу тӀе кира хьекхар, и хаздар уггар хазачу кепара, уггар тоьллачу кепара уьш тадар. ЖахӀил стагана уьш и хӀума дичи, цу каш тӀе шен бӀаьрг хӀоьттича, оццул хаза кечдина долуш долу, шена тӀейогӀана гӀишло йолуш. И чувоьлла, дӀавоьллина волчу стага, и хазал, и оццул хаза волу каш гичи, и дӀавоьллина волчу стага ойла йо волу иза тӀаккха. ХӀара-м инзаре цхьа веза стаг волчух тера ду, олий, и дӀавоьллина волу стаг баккъалла цхьа шен ницкъ кхочуш цхьа хӀума долуш ву иза олий, дӀаволало иза иштта ойла йо. ТӀаккха цунна даг чу дуьзу-кх и каш даздар. Цул тӀаьхьа оццул шен и каш шен даг чохь дазлой, цу чохь волчу стагана, стеган АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна бен ницкъ кхочур боцуш долу хӀума цуьнга деха волу-кх иза. حتى يطلب من صاحب ذلك القبر ما لا يقدر عليه إلا الله سبحانه. АллахӀе бен ницкъ кхочур доцуш долу хӀума эцу каш чу дӀавоьллина волчуьнга деха волу-кх иза. فيصير في عداد المشركين, мушрик нехан юккъе воьду-кх иза тӀаккха, АллахӀ воцчунна Ӏибадат дарца. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀоттийна болу барам, эцу барамал тӀехваьлла, эцу кешнаш даздан волавелча, тӀаккха цу кашах цӀу йиш йо ца вара. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я АллахӀ, сан кашах шена Ӏибадат деш йолу меттиг ма елахь», аьлла. Цундела АллахӀ Дала Элчан доӀина жоп делла, Ибн Къаййимас ма-аллара. ТӀаккха АллахӀ Дала ларйина цунна меттиг, Ибн Къаййимас ма-аллара: «فأجاب رب العالمين دعاءه وأحاط بثلاثة الجدران». АллахӀ Дала жоп делира цунна доӀан, цунна кашан гондахь кхоъ пен боьттина. Аьлчи пенаш царна дӀа а къевлина, Элчан каш тӀе кхочуш доцуш. Адам тахана а, масалан, салам дало, амма цунна каш чу а воьдуш, хӀоранга а, масалан, и хӀуманаш ца лело, тахана хӀора и хӀуманаш далуш делахьара наха, цу тӀехь дукха ширкаш дийр дара, тӀаккха АллахӀ Дала магийна доцуш долу хӀуманаш лелор дара. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина-кх, шен каш царах, тӀаккха шена АллахӀ воцуш Ӏибадат деш йолу меттиг ма яйталахь, я АллахӀ, аьлла, цуьнга доӀа дина-кх. ТӀаккха иштта шайн дика хилла болчу пайхамарший, элчарший, церан кешнашах маьждигаш дина болчу нахана АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, оьгӀазвахана царна боху. АллахӀ оьгӀазло чӀагӀъелла царна тӀехь боху. Цундела муаллифо Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀ къинхетам бойла цунах, иза кешнашах доьзна долу хӀума кхоъ баб ялий цо, кхоъ раздел ялий цо, цкъа иштта олуш, цкъа вукху агӀо олуш, массо а агӀо, хӀунда цу кешнашах долу фитана цу кешнашах долу фитан доккха долан дела. ШайтӀано уьш адамна эцу кешнашкахула Ӏехийна дела. Иштта Ибн Джарирс дийцина, بسنده عن سفيان عن منصور عن مجاهد, Муджахидера «أفرأيتم اللات والعزى» аьлла долчу аятана хьокъехь Муджахидс аьлла: «كان يلت لهم السويق فمات». Царна иштта цхьа даар кечдеш дика стаг вара царна. ХӀокху къурайшийн, тӀаккха хьаьжцӀа богӀуш болчу нахана. И веллачу хенахь «فعكفوا على قبره», цунна кош тӀехь Ӏукуф, то есть цигахь севцира уьш, цунна Ӏибадат деш, цуьнгара беркат ийдеш, масалан, иштта дӀабуьйлабелира и нах, и дика стаг веллачул тӀаьхьа. Цо хӀун деш хилла иштта, яам еш хилла цунах, кӀай, масалан, я мукх уьш ийбеш, цу тӀе мел жижиг тухуш, масалан, цхьацца иштта шайн даар хилла-кх церан цунах лелош. Иштта и даар деш нахана сагӀина дӀадоькъуш хилла цу стага. Ибн Ӏаббаса аьлла: «كان يلت السويق للحاج». ТӀаккха хьаьж дан богӀуш болчу нахана иштта и даар кечдеш вара иза. И даар кечдеш царна сагӀина луш вара иза. И вала ма веллехь, цунна кош тӀехь тӀаккха цунна Ӏибадат дан буьйлабелла и нах. Цу тӀера хьан ду боху цхьаболу Ӏелимнаха, Аллат бохуш йолу и цӀуй цара Ӏибадат деш хилла волу. И стаго иштта и яа хӀума еш хилла волу. Мукх, ата оцуш царна яа хӀума еш хилла волу. Цунна цӀарах цӀуй йина цу Къурайш, я цу Ӏарбоша, элча вале хьалха санна, оцу Лат бохуш йолчу цӀуйна Ӏибадат деш хилла иза. Кхин йолу шайн цӀуйшца цхьаьна. Ибн Ӏаббаса аьлла иштта: «لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم», элчано неӀалт аьлла, «زائرات القبور», кешнашка лелаш болчу зударшна. Кешнашка лелаш болчу зударшна. «والمتخذين», иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла, «والمتخذين عليها المساجد والسرج», тӀаккха эцу кешнашах маьждигаш дина болчу нахана. ТӀаккха цигахь чиркхаш летош, кечдеш болчу нахана а элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт аьлла-кх цигахь. ТӀаккха хӀара хьадисаш тахана вай дуьйцуш долу дакъанца догӀуш хилар, «إنه يدل على تحريم الغلو في القبور». ХӀокху хьадисаш тӀе нисдо вай хьарам хилар, кешнаш хьокъехь барам, АллахӀа хӀоттийна болу барамал тӀехвийлар. «لأن ذلك يصيرها أوثانا تعبد». ХӀунда аьлча цу АллахӀа Ӏазза ва Джалла хӀиттийна болу барамал тӀехвийларо эцу кешнашах цӀуйш йо. Цундела мегар дац бусулба стаганна цу кешнашкахь АллахӀ Дала хӀиттийна болу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀиттийна болчу барамал тӀехвийла. Цу чу дӀавоьллина волчу стаге деха, гӀо аьлла, цхьанна меттехь деана дац. Ца бахна вайга элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шу кешнашка ма гӀо аьллера, хӀинца гӀо циге, цу чу боьхкина болчу нахе деха а деха, ца баха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Мелхо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цуьнга ма гӀо алийра, хӀинца гӀо. ХӀунда? ТӀаккха масийтта риваяташкахь тайп-тайпана деана: «تذكركم الآخرة». Шуна, масалан, цига вахаро эхарт дагадоуьйтур ду. ТӀаккха кхечу риваятехь шу дегнаш кӀаддийр ду. ТӀаккха цига вахча деш долу доӀа, цу чохь болчу дӀабоьхкина болу нах бара и дика нах а, тӀаккха вон нах а, шу бусулба балахь, царна доӀа де аьлла вайга. АллахӀ Деле царна гечдар доьхуш. Цундела царна доӀа дан деза вай. Цаьргара деха ца деза. Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цу кешнашка вахча доӀа де аьлла: «السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون», аьлла. «بكم لاحقون». ТӀаккха: «السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين». ТӀаккха хӀокху хӀусамашкахь болчу бусулба нахана, охӀланна. ТӀаккха хӀокху хӀусамийн охӀланна, бусулба муъмин нахах, муслим нахах болуш болу. Царна хуьлийла-кх маршалла. ТӀаккха АллахӀ маршалла бохуш долчу маршалла, салам дуккха хӀума юкъалоцу-кх цо. АллахӀ Дала уьш Ӏазапах ларбар, фитнах ларбар, массо а вонах ларбар. «ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين». АллахӀ къинхетам бойла вайл хьалха дӀабаханчарах, тӀаьхьа баханчарах. «وإنا إن شاء الله بكم لاحقون». Баккъалла тхо шуна тӀекхоьрур долуш ду шуна, إن شاء الله, олуш. Иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дан Ӏамийна вай. Цу кешнашка дӀабоьхкина болчу бусулба нахана. ТӀаккха ца баьхха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу чохь болчу нахе деха а ца баьхха, тӀаккха цаьрга орца деха а ца баьхха, я цу кешнаш тӀехула цуьнга тӀаваф де а ца баьхха, я цу тӀе хьекхало а ца баьхха. ТӀаккха хӀокху хьадисехь деара вайна, кешнашка юхуш болу зударий аьлла. И кешнашка юхуш болу зударий хьокъехь Ӏелимнеха цигахь разногласие ю, то есть цигахь хьукм хӀун ду, и мегаш ду я дац аьлла. Дуьххьарниг, нагахь санна, إذا اشتمل إتيانها وزيارتها على فتنة أو منكر, нагахь санна и зуда цу кешнашка яхаре, цо зерат даре, эс кешнашка, цигахь фитан далахь, я динехь мегаш доцуш долу цхьа хӀума а далахь цо цигахь лелош эс зудчунца. Масалан, тӀеюхна шариӀато магийна йоцуш йолу духар ду, я махьрам воцуш, масалан, некъа араяьлла ю и генна. ТӀаккха кхин ду, я цуьнан юьхь йиллина ю, юьхь тӀехьаьжча, масалан, фитан хир долуш нахана. Я, масалан, кечъелла ю, я цига дӀаяхча, масалан, цо йоьлхуш, тийжаш долу хӀуманаш лелор ду цо, шена юьхь тӀе хӀуманаш етташ, масалан. Я цу чохь болчу нахе орца доьхуш, масалан, ширкаш дийр ду, я бидӀаташ лелор ду. И хӀума цигахь далахь, فزيارتها محرمة بالإجماع. Единогласный мнение царна хьарам ду цига зерат дар цу зудчун. Иза Ибн Таймияса بالإجماع ду баха. Амма нагахь санна цигахь цхьа тӀаккха хьарам долу хӀума а цо ца дехь, цхьа мункар долу хӀума а цо ца дехь, цигахь, боху Ибн Таймияс, ولم يقل أحد من الأئمة باستحبابه. Цхьанна имамаш аьлла дац, я имам Абу Хьанифа, я ШафиӀи, я Малик, я Саури, я Ӏабдуррахьман бин Махди, я тӀаккха имам Ахьмад, я АвзаӀи, СаӀид бин Мусаййиб, Мухьаммад бин, цхьанна имамо аьлла дац баха цара, цига суннат ду, мустахьаб ду зудчун цига яхар аьлла. ТӀаккха Ӏелимнеха низаӀ, ихтилаф мичахь ю? Цига яхар цунна цхьаболчара караха ду аьлла, мустахьаб ду цхьаммо аьлла дац. То есть желательно ду цига яхар аьлла. Цхьаболу Ӏелимнаха караха ду аьлла. Иза имам Ахьмадера хьаелла цхьа риваят ю. Иштта дукхахболу ШафиӀи мазхӀабехь болчу Ӏелимнахера, цхьаболу Хьанафи мазхӀабехь болу Ӏелимнахера. Иза макрух ду аьлла цара. ТӀаккха шолгӀа дерг, шолгӀа долу къовла, иза мубахь ду аьлла. То есть мегаш ду аьлла цига бахар. Иза дукхахболу хьанафиташа, тӀаккха маликиташа, цхьаболу шафиӀиташа аьлла, цхьаболу зохӀириташа аьлла баха. ТӀаккха кхоалгӀа долу дош, иза ат-тахьрим, хьарам хилар ду цу зударшна цига бахар. Иштта цхьаболу малики мазхӀабехь болу Ӏелимнаха, цхьаболу шафиӀи мазхӀабехь болу Ӏелимнаха, тӀаккха Абу Исхьакъ Ширази санна, тӀаккха Навави санна, я хьанафи мазхӀабехь болу цхьаболу Ӏелимнаха, тӀаккха иштта хьанбали мазхӀабехь болу цхьаболу Ӏелимнаха, цара хьарам ду аьлла цига вахар. Цига вахар хьарам ду аьлла цу зударшна. Зударшна цига кеш тӀе бахар. Цигахь цхьа а фитан дацахь, цигахь цхьа а хӀума дацахь а, хьарам ду аьлла цара. ТӀаккха хӀоранна а шен-шен далил ду. ТӀаккха чӀогӀа дерг цигахь хьарам хилар ду, и зударшна цига баха мегаш ца хилар. ТӀаккха цара дахкош долу далилашна дуьхьал раддеш, магош болчарна дуьхьал раддеш дахкош дуккха хьадисаш ду. Цара даьхкина долу хьадисашкара а тӀаьхьа далил лоцуш царна дуьхьал дахкош и мегаш ца хилар. Иштта хьал ду. Ӏала куллин, цхьаболу Ӏелимнах бах, масалан, Ӏайни, хӀаца, Абу Хьанифа мазхӀабехь волу, цо бах: «إن زيارة القبور مكروهة للنساء، بل حرام في هذا الزمان». Зерате бахар зударшна, кош тӀе бахара, кешнашка бахара, иза макрух ду бах цо. ХӀинца иза шайн хьанафи мазхӀабехь общий долу хьукм хьахийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа боху цо: «بل حرام في هذا الزمان». ХӀокху заманахь мелхо хьарам ду иза бах. «ولا سيما نساء مصر», къаьсттина Мисрехь болу зударшна. «لأن خروجهن على وجه الفساد والفتنة». ХӀунда аьлча уьш иштта цига бахара фитан деш, цхьа бохаманний бен хуьлуш дац. ТӀаккха сахьибул Мадхал Малики, Мадхал аьлла жайна яздина волчу Малики мазхӀабехь, цо аьлла: «اعلم», хьуна хаалахь, «أن الخلاف في نساء ذلك الزمان». ХӀинца вай лакхахь йийцина йолу хилаф яра, и макрух ду аьлларг, мубахь ду аьлларг, хьарам ду аьлларг, масалан, иза цу заманахь хилла ихтилаф ю хьуна иза бах, цу хенахь хилла разногласиш ю хьуна уьш. «أما خروجهن في هذا الزمان», амма вай заманахьа, то есть хӀара къамел деш волу иза а дуккха хьалха хилла ву. Цо бах, амма вай заманахьа и зударий эцу кешнашка бахара, «فمعاذ الله», АллахӀ лардойла вай, «أن يقول أحد من العلماء», цхьана Ӏелим стага ву аларх, أو من له مروءة في الدين, я динехь шен цхьа жимма къонахалла йолчу стага аларх, بجوازه, мегаш ду аьлла. Дала лардойла вай цунах боху. ТӀаккха вай заманахь ма, тӀаккха вообще ирча хьал ду цигахь. Цара шайн заманахь и къамел дина хилча. ТӀаккха хӀокху хьадисо билгалдоккху вайна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цига лелаш болчу зударшна неӀалт аьлла хилар. И мегаш ца хилар. Иштта Ӏумар, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнгара хьаделла, масалан, Мусаннаф ибн Аби Шайба, цигахь деана, цо аьлла хилар: «نهينا النساء», зударшна мага ца дира оха цига зерате еха, «لأننا لا نجد أضل من زائرات القبور». ХӀунда аьлча цу кешнашка лелаш болчу зударел тӀех галбевлла зударий ма ца хаьа тхайна, боху Ӏумарс. Иштта аьлла Ӏумарса зударий гиначу хенахь тезетехь: «ارجعن مأزورات غير مأجورات». Юхаберза, боху, шайна къа хилла а болуш, ял хилла а боцуш. «فوالله ما تحملن ولا تدفن يا مؤذيات الأموات ومفتنات الأحياء». Валлахи, шу я и велла стаг дӀахьуш дац шу, я дӀавуллуш дац шу. Беллачарна зе деш бу шу, дийначарна фитан деш бу шу, аьлла. Иштта Ибн Ӏумарс аьлла цуьнан кӀанта, радияллаху анхума: «ليس للنساء في الجنائز نصيب». Иза тезетехь цу зударшна цхьа а дакъа дац, аьлла. Цхьа а дакъа дац царна, аьлла. Ткъа Ӏелим нах боху, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу зударш ламаз дарх хьокъехь, уьш, масалан, велла волчу стагана ламаз деш дӀабоьлху нах, веллачу стагана, масалан, и жаназа ламаз деш, салатул жаназа деш. ТӀаккха и ламаз дарх и зударий шайн цӀахь Ӏе аьлла хилчи, и ламаз дар фард кифая а долуш, и ламаз дар ял йоккха а йолуш долу, и аьлла царна нахью дина хилча цигахь, тӀаккха оццул ял йолушехь, зерате гӀора аьлла, царна муха магадийр дара цо, боху. ТӀаккха къамел дуккха а деха ду цигахь Ӏелим наха, масалан, цхьаммо цхьа магош далил даладо, магош мубахь ду, амма мустахьаб ду, Ибн Таймис ма-аллара, цхьаммо ца аьлла боху, Ибн Таймис мустахьаб ду, и желательно ду зударшна цига вахар аьлла. Мегаш хиларий, нежелательно хиларий, хьарам хиларий, эцу юкъахь ю церан разногласие. ТӀаккха тахана вай заманахь вайна гуш ду цу зударша цига бахча лелош мел долу хӀума, тӀаккха ширкаш цара цигахь до, бидӀаташ цигахь цара леладо, тӀаккха хьарам долу хӀума а цара леладо, духа ма-деззара духар цига тӀедуьхха а ца хуьлу, дуккха-дуккха а зенаш хуьлу цигахь. Вайна хийла, масалан, дийцарш хезна цига боьлхуш болчу наха лелийна йолу цхьацца дика доцуш долу, дика боцуш болу некъаш тӀаккха. Эцу хӀуманна цундела зударий шайн чохь бакъахь бу. Эцу веллачу стаганна шайн чохь дуӀа а деш цунна, АллахӀ Дала цунна гечдар доьхуш. Эцу веллачу стаганна цунна гечдар доьхуш. Иза АллахӀ Дала Ӏазапах кӀелхьарваккхар доьхуш цуьнга. И дичхьана кхачам бу царна. Ткъа цу тӀехь, иншааллаху таӀала, кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.